オンラインフランス語学校アンサンブル・アン・フランセプレゼンツアラカフェットへようこそ。オンラインフランス語学校アンサンブル・アン・フランセプレゼンツアラカフェットへようこそ。この番組はフランス語学習をメインテーマにネイティブに通じる実践的なフランス語表現や日本人学習者が間違いやすい文法のポイントなどをアンサンブル講師が週替わりでお伝えします。本日の担当はルディ先生です。ルディ先生はフランス語と日本語で話してくださいます。ルディ先生が話すフランス語原文はアンサンブルのホームページでもご紹介していますので、原文を確認したい方はホームページをご覧ください。では、早速お聞きください。Bonjour à tous, c'est Rudy, professeur chez Ensemble en français. Minasan, konnichiwa, Ensemble en français no koshi no Rudy desu. Comment est-ce que vous vous portez? Ikaga osugoshi deshouka? Je vous présente à tous mes meilleurs vœux pour cette année 2022. Minasan, akemashite omedetou gozaimasu. Est-ce que vous avez passé une bonne fin d'année? Yoi nenmatsu nenshi o sugosemashita ka? Ensemble en français se fait un plaisir de passer cette année 2022 à vos côtés. 2022年も Ensemble en françaisをどうぞよろしくお願いします。Cette année aussi, dans À la cafette, nous partagerons avec vous des informations utiles à votre apprentissage du français. 今年もあらカフェットで皆さんのフランス語学習に役に立つ情報をどんどんお届けしますね。さて、本日のあらカフェットは2部構成でお届けします。第1部は私、ルーディがお届けするフランス語レッスンです。会話ですぐ使える短く簡単で覚えやすいフランス語の表現をご紹介します。そして第2部は去年12月にデビューされたネルソン先生をご紹介します。Aujourd'hui, on va parler du mot beau. 今日はbeauという言葉についてお話ししましょう。En général, c'est un des premiers mots que l'on apprend quand on étudie le français et c'est également un des mots que l'on utilise le plus au quotidien.C'est un adjectif dont le sens et l'utilisation sont très simples. 一般的にはこのbeauはフランス語を勉強するときに最初に習う単語の一つであり、また日常生活の中で最も多く使う単語の一つでもあります。意味も使い方も非常にシンプルな形容詞です。Il peut signifier きれい、美しい、ハンサムな、きれい、美しい、ハンサムなのような意味があります。Par exemple, on peut l'utiliser pour parler du temps, d'une personne ou encore d'un paysage ou d'une chose. 例えば、天気や人や景色または物の話をするときに使われます。Il fait beau. 天気がいい。Brad Pitt est très beau. ブラッド・ピットはハンサムです。Ce paysage est très beau. この景色はとても綺麗。Mais aujourd'hui, nous allons approfondir notre connaissance de ce mot en étudiant une expression dans laquelle, à première vue, l'utilisation du mot beau ne semble pas logique. しかし今日は一見するときれいという言葉が論理的に使われているとは思えない表現を学ぶことで、この言葉に対する知識を深めましょう。L'expression est avoir beau. この表現は avoir beau です。Quand on entend l'expression avoir beau pour la première fois, il est presque impossible de deviner son vrai sens. À première vue, l'expression n'a pas beaucoup de sens. Si on la traduit littéralement, ça donne
きれを持つ。avoir beau という表現を初めて聞いたとき、その本当の意味を知ることはほとんどできません。一見するとあまり意味のない表現です。文字通りに訳すと次のようになります。きれを持つ。Je vous donne un premier exemple d'utilisation de cette phrase. Essayez de deviner ce qu'elle veut dire. では、この表現の使い方の一つ目の例を挙げますので、その意味を当ててみてください。J'ai beau étudier tous les jours, mon japonais ne s'améliore pas. Est-ce que vous avez deviné? 皆さんわかりましたか? Avoir beau signifie en réalité どれほど何々をしていても。実は avoir beau はどれほど何々をしていてもという意味なんです。Ainsi, la phrase J'ai beau étudier tous les jours, mon japonais ne s'améliore pas signifie 毎日どれほど勉強していても私は日本語が上達しない。そのため、J'ai beau étudier tous les jours, mon japonais ne s'améliore pas を訳すと、毎日どれほど勉強していても私は日本語が上達しないという意味になります。Même si cette expression est difficile à comprendre quand on l'entend pour la première fois, elle est facile d'utilisation et extrêmement naturelle. この表現は最初に聞いたときには理解しにくいですが、使いやすく非常に自然な表現です。Comme vous l'avez sans doute remarqué, pour l'utilisation, il suffit d'ajouter un verbe infinitif après avoir beau. Elle s'utilise en tête de phrase et est très souvent combinée au verbe chercher, essayer, faire, ainsi que les verbes de parole comme dire, parler, expliquer, demander, etc. お気づきかもしれませんが、avoir beau の後に動詞の不定詞をつけて使います。文章の最初に使われ、chercher, essayer, faire などの動詞や dire, parler, expliquer, demander などの発話動詞と組み合わせて使われることが多いです。On l'utilise principalement au présent, au passé composé, à l'imparfait et au futur. 主に現在形、複合過去、半過去、未来形で使われます。Voici quelques exemples. いくつかの例をご紹介します。Au présent, vous pouvez par exemple dire, 例えば現在形ではこう言います。J'ai beau me coucher tôt tous les jours, je suis toujours fatigué. J'ai beau me coucher tôt tous les jours, je suis toujours fatigué. J'ai beau me coucher tôt tous les jours, je suis toujours fatigué. どれほど毎日早く寝ていても、いつも疲れている。Ou encore, または、J'ai beau chercher la télécommande de la télé, je ne la trouve pas. J'ai beau chercher la télécommande de la télé, je ne la trouve pas. J'ai beau chercher la télécommande de la télé, je ne la trouve pas. どれほどテレビのリモコンを探しても見つからない。Au passé composé, 複合過去では、J'ai eu beau essayer de lui téléphoner, il n'a pas répondu. J'ai eu beau essayer de lui téléphoner, il n'a pas répondu. J'ai eu beau essayer de lui téléphoner, il n'a pas répondu. どれほど電話をかけても彼は出なかった。À l'imparfait, 半過去では、Quand j'étais étudiant,
j'avais beau partir à l'heure, j'étais toujours en retard. Quand j'étais étudiant, j'avais beau partir à l'heure, j'étais toujours en retard. Quand j'étais étudiant, j'avais beau partir à l'heure, j'étais toujours en retard. 大学の頃はどれほど時間通りに出発してもいつも遅刻していた。Et pour terminer, au futur. そして最後に未来形では J'aurais beau lui expliquer ma situation, elle ne m'écoutera pas. J'aurais beau lui expliquer ma situation, elle ne m'écoutera pas. J'aurais beau lui expliquer ma situation, elle ne m'écoutera pas. どれほど事情を説明しても彼女は聞かないだろう。Est-ce que vous avez bien compris? C'est une expression que vous ne retrouverez pas dans les manuels de français, alors profitez bien de cette occasion pour la mémoriser. 皆さんは理解できましたか？この表現はフランス語の教科書には載っていない表現なので、この機会に覚えましょう。いかがでしたか？今回のように知っておくと役に立つフランス語の一言はアンサンブルで配信しているメールマガジン無料メールレッスンでたくさん紹介されています。ご興味がある方はぜひアンサンブル・アン・フランセのホームページから無料メールレッスンにご登録くださいね。それではまた。À bientôt! ルディ先生、ありがとうございました。アラカフェットは日本最大のオンラインフランス語学校アンサンブル・アン・フランセがお送りしています。この番組を聞いてくださっているすべての方にフランス語学習に役立つ特別なビデオ講座およそ1万円相当をプレゼントしています。詳細は番組の最後にお知らせいたしますので、ぜひ最後までお聞きください。続きまして番組の第2部は、アンサンブルスタッフのよしこがお届けします。今回は、昨年12月にデビューしたネルソン先生の魅力をお伝えいたします。2016年からフランス語を教えているというネルソン先生。東京でフランス語の会話サロンを1年ほど主催していたこともあり、気さくで話しやすい雰囲気が持ち味で、相手の発言を引き出すのが上手です。レッスンはフランス語だけで行いますが、話し方が明瞭なので聞き取りやすく、生徒の話にしっかり耳を傾け、わからないことは親身になって説明してくれます。ネルソン先生は、日本時間の夜遅くにレッスンを提供することが多いため、平日お仕事をされている方は、帰宅後、落ち着いてから受講することができます。夜遅い時間でも、ネルソン先生は明るく迎えてくれるので安心感があり、話していると自然に学習のモチベーションが上がります。リラックスした雰囲気の中で会話練習をしたい方は、ぜひ一度、ネルソン先生のレッスンを受講してみてくださいね。さて、本日のアラカフェットはいかがでしたでしょうか？この番組は毎週金曜日をめどにお届けしています。確実にお届けするための方法として、iTunes やポッドキャストのアプリの購読ボタンを押せば自動的に配信されますので、ぜひ購読するのボタンを押してください。また番組では皆様からのご感想やフランス語学習に関するご質問をお待ちしております。アンサンブル・アン・フランセで検索していただき、お問い合わせからお送りください。番組内でご紹介させていただきます。そして
この放送を聞いてくださったあなたに素敵なプレゼントがあります。アンサンブル・アン・フランセお問い合わせ宛てに、お名前、アラカフェットを聞きましたと明記して送ってください。フランス語学習に役立つ特別なビデオ講座をプレゼントします。たくさんのご応募をお待ちしております。それでは次回の配信でお会いしましょう。素敵な週末をお過ごしください。